¿Cómo tú le dices al catarro? Resfriado. Catajo, caballero. Flu. Ay, bendito, la monga. No importa cómo le digas, el alivio universal es Hiltus. Hiltus Cough and Cold. Los productos número 1 en Puerto Rico para aliviar efectivamente todos los síntomas del catarro y la tos con la máxima concentración para un alivio insuperable en adultos y niños. Consíguelo en farmacias de comunidad, Walgreens, Walmart y en tu tienda favorita. Hiltus, el alivio universal. ¡Wow! ¡Qué alivio!